Syalom, horas hita sude, huria HKBP. Songon na margoar M. Ron Tampubolon, ima naeng manjahahon, membacakan almanak HKBP ganup ari atau harian di hari ini, di hari Selasa, tanggal 11 Maret 2025. Adong ma dison ayat naeng sijahaon dohot lagu naeng siendehon di bagasan sadari on. Ayat bacaan atau ayat sijahaon ima na tarsurat di Lukas 18 ayat 7 sampai 8. Songon on ma pandokna, tajahahon ma. Ia Debata tung so pintoranna ma angka na pinillitna, angka na manjou Ibana arian dohot borngin. Tung pangerngeronna ma nasida. Hudok ma di hamu, magira ma pintoranna nasida. Alai tagamon jumpang Anak ni jolma i ma haporseaon di tano on di haroroanna i. Terjemahan bahasa Indonesia dari Lukas 18 ayat 7 sampai 8. Tidaklah Allah akan membenarkan orang-orang pilihan-Nya yang siang malam berseru kepada-Nya, dan adakah Ia mengulur-ulur waktu sebelum menolong mereka? Aku berkata kepadamu, Ia akan segera membenarkan mereka. Akan tetapi, jadi Anak Manusia itu datang, adakah Ia mendapati iman di bumi? Ima sahatna ayat naeng sijahaonta di bagasan sadari on. Lanjut ma hita tu lagu naeng siendehonta, ima na sian buku lagu, Buku Ende nomor 131 ayat 6. Taendehon ma. Batang Aek Husehon judulna. Sahat tangihon ale Jesus, pangidoan nami on, sangkap nami ma patulus, hot ma bahen portibi on. Dohot hasangaponmi sai pararat hatami. Ima sahatna na tabegehon lagu naeng siendehonta. Jala nga tabege nangkin ayat naeng sijahaonta di bagasan sadari on. Mauliate ma di hita, mauliate ma di Tuhan. Itulah pemberitaan pembacaan almanak pada hari ini di hari Selasa, tanggal 11 Maret 2025. Tetap dukung dan support channel YouTube saya dan juga media sosial saya dengan like, komen, dan juga share-share-nya. Kiranya juga kita bisa saling mensupport. Dan untuk saudaraku semua, mohon doa dan topangan doanya, topangan untuk kebutuhan sehari-hari juga. Kiranya bisa mencukupi kehidupan saya. Saya bernama Embron Tampubolon dan adik saya untuk disabilitas atau lumpuh tidak bisa berjalan. Ya, salam damai Kristus untuk kita semuanya. Shalom.